8 je sati, 9 minuta, 4 stepena temperatura u gradu i dalje hladno. Inače, kažu meteorolozi, danas će biti oblačno sa sunčanim intervalima, ali toplije i maksimalna dnevna temperatura danas 16 stepeni. A Filozofski fakultet u Nišu juče obeležio značajan jubilej, 45 godina postojanja i rada. Sa nama dekan ili dekanica, kako je sad to po novoj nomenklaturi. Dakle, ja volim da se držimo onog ustaljenog, dekan Filozofskog fakulteta. Natalija Jovanović, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro vama, dobro jutro gledalcima Bela Mija. Pa kažu da je uobičajeno da se kaže žena dekan. Žena dekan. Da. Gospođa dekan. Dobro. Ili kako moji prijatelji sa univerziteta kažu, dama. Dama dekan. Prva dama dekan. Prva dama Filozofskog fakulteta. To mi se najviše dopalo. Dakle, prva dama Filozofskog fakulteta, gospođa Natalija Jovanović, i prva žena dekan u istoriji ovog fakulteta. Kako je biti prva dama? Pa divno je biti prva dama, posebno na fakultetu gde smo dominantno mi žene. Naravno, tu je velika populacija studenata ženskog pola i divno je zaista biti prvi među profesorima, a da si žena. I evo, doživjeli smo zrelost, i to ozbiljnu zrelost. To su, kažu, najljepše godine. Najljepše godine. I evo, ja sam bukvalno odrasla i mogu reći sada već i ostarila na mom fakultetu. Od svoje 18. godine sam na svom fakultetu i negdje mi je to vrhunac moje karijere i vrhunac moje ispunjenosti, što sam sada u toj prilici. Dobro, kako je juče bilo? Juče je bilo svečano, radno, paradno? Da, bilo je i paradno i radno. Slavili smo 45 godina, značajan jubilej, ali smo imali i radni sastanak. Mediji su propratili to i mogli su da vide da smo imali goste, dekane iz zemlje, ali i iz okruženja. Bile su dekanice iz Temišvara, Filološkog fakulteta i Fakulteta za psihologiju i sociologiju. Bio je dekan Filozofskog fakulteta iz Sofije. Bili su predstavnici iz Novog Sada. Poslali su svoja pisma o namerama, pošto su znali šta će biti posle proslave, kakav će sastanak biti, i dekani iz Zagreba, iz Ljubljane, iz Beograda, iz Sarajeva i istočnog i zapadnog. O, lepo. Da, i naravno iz Skoplja. I mi smo pozvali ovoga puta i dekana iz Tirane. Nije nam odgovorio, ali ja se nadam da ćemo imati i taj odgovor, jer naša namera je da se svi povežemo, posebno kada je reč o regionu, i da apliciramo prema Briselu, prema evropskim fondovima za osnaživanje naših kapaciteta i za podizanje nivoa kvaliteta i našeg nastavnog i našeg naučnog rada. To su stvarno jako lepe i jako dobre stvari. Negde Filozofski fakultet je uvek bio onako jedan od najinteresantnijih fakulteta budućim akademskim građanima ove zemlje. I uvek je nekako najveća gužva bila filozofski i medicinski fakultet. Uvek se tu nekako prvo popune ta mesta, ali naravno sve mora da ide u korak sa vremenom. Prosto moraju da se, ne možemo više da školujemo kadrove koje smo, samo te kadrove koje smo školovali decenijama unazad. Ima mnogo potreba za otvaranjem novih studijskih programa, te tako Filozofski fakultet ide u korak s vremenom. Naravno da ide u korak sa vremenom. Samo moram reći da su nam bili predstavnici iz Francuske, što je ovako posebno zanimljivo i što smo sa njima imali, bili su prisutni na tom radnom sastanku i imamo vrlo kvalitetne dogovore za buduću saradnju, posebno kad je reč o razmjeni profesora, studenta i kreiranju novih studijskih programa na master nivou, jer to je nešto što je jako interesantno i što će biti prioritet u budućem razvoju. Mnogih fakulteti moraju to prosto prepoznati, gde bismo pravili zajedničke master programe, a studenti bi dobijali diplomu, recimo, našeg fakulteta i francuskog ili
bugarskog i ne bi bilo potrebe ni za kakvom nostrifikacijom diploma. Jednostavno priznavala bi se... Prepoznatljiva bi bila, jel? I studenti bi, na primjer, jedan semestar slušali kod nas, a drugi semestar u nekoj od evropskih država. To je nešto što je trend, nešto što je jako zanimljivo. A ja sam inače sociolog obrazovanja, pa ću vam reći da je novi korak u obrazovanju nešto što znači rušenje zidova škola i što se dešava recimo u Finskoj. To je zahtev da više ne bude klasično predmetno nastavni rad, već da bude tematski. Naprimjer, tema o terorizmu ili izbeglicama, da bude jednako data kao zadatak profesoru i matematike i biologije i maternjeg ili nekog jezika, da bi svako od profesora mogao nešto da kaže učenicima ili studentima o tome. Dakle, obrazovanje, odnosno savremenom dobu, ne biju se više i neće biti glavna stvar da se vode ratovi, već će se rat voditi na polju obrazovanja. Što je najbolji mogući razlog za ratovanje, ako postoje razlozi. Mi smo vidjeli da i u prethodnom periodu upravo su najrazvijenije zemlje bile one koje su najveći deo bruto nacionalnog dohotka izdvajale za obrazovanje. To se vraćalo višestruko. A sada su mnoge te iste jako razvijene zemlje prepoznale i one idu korak dalje. Ukoliko mi ne budemo prepoznavali te korake i ukoliko ih ne budemo pratili, a mi sa univerziteta možemo na ovaj način, dakle praveći zajedničke nove, naravno, programe na master nivou koje će spremati ljude da misle, da rešavaju probleme, jer više nemate ni u nijednoj profesiji mogućnost da vi jednom stečeno znanje sada sa njim nađete neko konkretno zaposlenje i da tu ostanete čitavog života. I da ne nadograđujete više uopšte. Tako je, jer mi imamo sada diplome koje imaju svoj supplement, odnosno dodatak, gde morate čitavo svoje profesionalne karijere da upisujete šta ste zapravo uradili na sebi u smislu usavršavanja, u smislu obrazovanja. Vi sada recimo kod nastavnika na svim nivoima imate obavezu koja je prepoznata na nivou zakona da morate za određeni period, 4-5 godina, da napišete šta i gde ste se usavršavali i za to dobijate konkretne bodove koji znači ostanak ili neostanak u licenciji, odnosno u profesiji. Kada bismo ostali u mestu, mi moramo stalno da idemo dalje. Naravno. Kakvi su to, evo ja pomenuh neko uvođenje novih studijskih programa, na čemu se radi, o čemu razmišljate, na čemu radite, u stvari već ste uradili? Već smo uradili, naravno to se prepoznali, to je novi studijski program na osnovnim studijama socijalna politika i socijalni rad i master program socijalnog rada. To je izazvalo ogromno interesovanje. Imali smo 5 puta veći broj kandidata od onoga što smo upisali i imali smo to da su nam se, što je sjajno, prijavljivali neki kandidati koji su duboko u toj profesiji i koji su valjda očekivali da će, zahvaljujući tome što su duboko u profesiji, uspeti lako da prođu prijemni ispit. Mi na univerzitetu imamo svoje standarde i oni podrazumevaju savladavanje nečega što je kriterijum za polaganje prijemnog ispita i onda smo imali situaciju da mnogi ljudi nisu, naravno nije moguće da svi prođu prijemni ispit, primali smo samo 25, prijavilo se više od 100 kandidata i imali smo situaciju da su mnogi koji rade u Centru za socijalni rad prosto nisu ne prošli to. Mislim da je jako hrabro što su oni to prepoznali i što su želeli da se usavršavaju i to je sjajno, posebno što su to ljudi u nekim zrelim godinama. Ali to je upravo ovo o čemu ste vi do sada govorili, to konstantno usavršavanje rada sebe. Ja zaista hoću da pohvalim ovoga puta sve te ljude, jer su oni prvo bili hrabri, drugo shvatili su šta znači i koliko je važno da se usavršavaju, ali sa druge strane mora da shvate da im je konkurencija, ta mlada generacija koja je tek izašla ispod čekića, kako da kažem, tek izašla iz obrazovanja, da su svi oni sa sjajnim uspehom i naravno rezultat je bio taj koji smo imali. Nisu mogli svi da prođu, prošli su oni koji su shvatili
da mora da se savlada ono što je kriterijum za upis na master studije, odnosno neka određena literatura koja mora da se savlada. Da podsjetimo one koji su možda znali i zaboravili ili da informišemo one koji možda ove godine završavaju srednju školu pa im je filozofski prva opcija. Koje sve studijske grupe postoje na Filozofskom fakultetu? Mi imamo praktično studijske programe i imamo departmane koji prate te studijske programe. Mi na osnovnom nivou imamo 12 studijskih programa, isto toliko na master nivou i 5 studijskih programa na doktorskom nivou. To su klasične filozofske grupe i klasične filološke grupe, da kažem. Tako da smo mi praktično univerzitet u malom, a znate da smo dali i nekoliko fakulteta koji su danas sjajni i koji postoje u našem gradu. U ovom trenutku tu su kao najstarija studijska grupa sa kojoj inače ja dolazim, to je sociologija, zatim je tu psihologija, pedagogija, istorija, novinarstvo i komunikologija, nešto što je vam blisko. Zatim su tu studijska grupa za engleski, za srpski jezik, za ruski jezik i naravno za francuski jezik. Ono što očekujemo i što će se, i ja sam potpuno uverena, ove godine najzad dogoditi, a to je novi studijski program za nemački jezik i književnost. Mi na tome intenzivno radimo. Ja svake nedelje radim sa saradnicima, našim budućim saradnicima i našim saradnicima koji postaju na fakultetu oko kreiranja programa za akreditaciju. Šta je to konkretno? Ja sam već raspisala konkurs i mi ćemo primiti 4 nova nastavnika i saradnika koji će biti vezani za studijski program. Mi već imamo jednog nastavnika za nemački jezik i angažovat ćemo, već sam dogovorila, angažovanje iz Bugarske i bit će angažovana jedna profesorica sa Kragujevačkog univerziteta i to će biti sasvim dovoljno da se pokrije program u ovoj početnoj fazi. I moramo da kažem, ja moram da kažem, vi to ne pominjete, ali ja moram da kažem, uspeli ste da dobijete bitku i protiv Beogradskog univerziteta faktički, svojim kvalitetom i svojim angažovanjem. Dodatnim angažovanjem, da tako kažem, jer vi kao što znate, Beograd ima taj kompleks, mada ja moram da kažem da to nisu rođeni Beograđani, nego su oni koji prosto sebe ili Beograd dožive kao neku svoju referencu koja je prosto nepremostiva. Ja sam sa svojim saradnicima sa fakulteta neposredno učestvovala u Tempus projektu koji je rezultirao zapravo najboljim studijskim programom socijalne politike i socijalnog rada na osnovnim i master studijama. Tako da smo mi sada, pored beogradskog programa koji postoji na Fakultetu političkih nauka, a ja moram da kažem, on nije bio u trenutku kada je nastajao, nije bio prihvatljiv za Filozofski fakultet u Beogradu, nije bio prihvatljiv za Fakultet za specijalnu edukaciju i rehabilitaciju u Beogradu i oni su završili na političkim naukama. Zato su oni opterećeni brojnim predmetima koji upravo okružuju studijski program. Mi tu vrstu opterećenja nismo imali, naprotiv, mi krećemo sa Filozofskog fakulteta koji ima svoje resurse, koji su značajni, da taj program zaista dobije svoje prave obrise i da ima svoju suštinu. Da li može da se očekuje već sledeće školske godine da to zaživi ili je to prerano? Šta? Katedra za nemački jezik. Za nemački jezik katedra će zaživjeti ove godine praktično, ali sledeće školske godine krenut će program jer bit će njih 5. Sve su dame, na moje zadovoljstvo, kažem. I ona će formirati katedru. Katedra već radi. Oni vrlo intenzivno rade svakoga dana, iako nisu formalno zaposlene. U postupku je proces njihovog izbora, to traje. I ja sam sigurna da ćemo sve to završiti do početka marta, kada će one imati radni odnos na Filozofskom fakultetu i ja ću sa programom aplicirati za akreditaciju programa. Već sam imala razgovore i u Nemačkoj ambasadi. Dobila sam uverenje da će nam pružiti svu moguću logističku podršku i kada je reč o lektorima, koje jedna država može da pruži kao pomoć, i svaku drugu pomoć kada je reč o zasnivanju
koja nam je pomoć potrebna. Pre svega pomoć kada je reč o tome da Beograd hoće da ima kontrolu nad svima i da misli da ostalo ne treba da postoji. Mislim da nam je tu negde potrebna pomoć, naravno, jer oni ne shvataju mi nismo konkurencija, kao što nismo konkurencija ni u studijskom programu za socijalni rad, nismo konkurencija ni za nemački jezik. Ja ću vam sada odati tajnu kako smo mi to koncipirali i da nismo konkurencija i nećemo biti konkurencija Beogradu, jer je katedra, odnosno studijski program, tako profilisan u Beogradu da su oni okrenuti više prevođenju. A slično je i sa ostalim katedrama u zemlji, a mi ćemo biti fokusirani ka tome da damo kao ishod nastavnika nemačkog jezika. To je ono što nedostaje čitavoj Srbiji, a posebno ovom regionu. A to je ono što je naša komparativna prednost, sa čim mi raspolažemo, jer su to oni čuveni pedagoško-psihološko-metodički predmeti koje naš fakultet ima u osnovnoj strukturi i što će u mnogome olakšati kreiranje ovog programa. Da, posebno važna, evo i verujem i posebno interesantna je upravo ta saradnja, evo sami ste pomenuli ko je sve bio na jučerašnjoj proslavi 45 godina rada i postojanja Filozofskog fakulteta. Ta saradnja sa fakultetima u okruženju i u ono malo daljem okruženju, svet je sada globalno selo, više ne možemo da gledamo ko nam je u komšiluku. Ta neka razmena iskustava, ta neka modernizacija nastave koju ste vi pomenuli, taj neki potpuno možda drugačiji sistem obrazovanja i drugačije koncipirana nastava nama omogućuje kao gradu, državi i tim mladim ljudima koji se školuju ovde kod nas, da prosto to znanje bude primenljivo svuda u svetu. Mi smo naučili sad, nažalost, vreme je takvo, pa sad IT tehnologije i jezici su nešto što ima prolaz svuda u svetu. Ali postoji mogućnost da još neke stvari imaju prolaz svuda u svetu ako sistem obrazovanja bude takav da tokom obrazovanja vi razmenjujete. Ako pratimo te standarde koji postoje kada je reč o zanimanjima, kada je reč o profesijama, ono na čemu se insistira u tom svetu jeste da se što više znanja stiču i proveravaju ili evaluiraju, kako se to stručno kaže, kroz praksu. Mi smo tako koncipirali naš program studija socijalnog rada da nam je na svakoj godini predviđen veliki broj kredita upravo za praksu. I to je ono po čemu se naš program razlikuje od beogradskog programa u ovom trenutku, ali će morati beogradski program socijalnog rada da nas prati sada nas. Zašto? Zato što smo mi sada prepoznati kao najatraktivniji program u Evropi, upravo zato što smo uspeli, počinjemo od početka i mogli smo da to implementiramo u naš program i to je nešto po čemu nas ocenjuju kao jedan od najboljih programa u Evropi jer smo uspeli da ispoštujemo taj važan standard koji će sve više biti zahtev za kreiranje novih programa u obrazovanju. Tako vam je to kad imate prvu damu jednog fakulteta. Mislim, šta reći? Ja duboko verujem kad bi u ovoj zemlji na vodećim pozicijama bile dame, da bi svima nama bilo mnogo bolje i mnogo bi nekako drugačije funkcionisala ova država. Ali evo, pomenuli ste, a ja ne mogu to da ne pomenem i da vas ne pitam ovde prosto za kraj ovog razgovora, pošto dolazite sa katedra, odnosno vi ste sociolog po profesiji, a nekako živimo u društvu gde su se granice ispomerale za mnogo štošta, gde su neke vrednosti standardne ili vrednosti na koje smo mi naučili i rasli, koje su u našoj tradiciji negde se potpuno pomerile i negde potpuno izmeštene. I prosto kao društvo imamo vrlo velikih problema i u toj sociologiji ponašanja, u sociologiji morala i u sociologiji međuljudskih odnosa, odrastanja u porodici. Koliko se sve to promenilo kroz decenije koje su za nama i da li postoji mogućnost, naravno progres je nemoguće zaustaviti, ali progres pored dobrih stvari donosi i ne loše stvari. Kako isfiltrirati? Kako isfiltrirati, kako se snaći? U tome bi trebalo značajnu ulogu da igraju upravo mediji. Sama ta činjenica da smo vi i ja danas ovde i da vodimo razgovor govori o tome da se mnogo toga promenilo. Jer to je bilo, recimo, nezamislivo, naravno, da bude žena dekan ili
žena profesor ili žena novinar pre recimo 50 godina. Ili ako i žena uspe u toj svojoj profesiji, onda je nosila nekakvu etiketu koja je značila društveno neprihvatljivo ponašanje. Sada vi imate jednu, da tako kažem, anomičnu društvenu situaciju gde negde stare vrednosti nestaju, a nove vrednosti još uvek nisu dovoljno jasne. Tu je uloga medija veoma važna, da zapravo promovišu prave vrednosti, a ne realitije ili kvazi ponašanja, kvazi situacije da nameću kao nekakve standarde koje treba pratiti. Mladi ljudi prosto odrastaju uz medije. Ja sam prvi kulturni šok u svom životu doživjela kada je moja mlađa ćerka sa nepunih 5 godina, kada znate pitaju gosti i tako dalje, šta bi Milice voljela da radiš kad porasteš? Ona rekla, ja bih voljela da budem Zorica Brunslik. Nema ništa protiv Zorice. U tom trenutku mislim da nisam ni znala ko je Zorica Brunslik, ali sam u momentu shvatila o čemu se radi. To je bio početak 90. godina. I shvatila sam kolika je šteta, koliko je opasno to što smo nekontrolisano dozvolili našoj deci, tada je bilo Pink, vrlo modern, jer je davao neke šarene slike. Onda sam shvatila zašto je to želela, zato što je ona neobičnu kosu, i stalno su nešto reklamirali, valjda, i to je detetu bilo onda potpuno normalno. Pa prosto u tom marketingu kažu da kada vi neprekidno nešto ponavljate, to negde postane prihvatljivo i na kraju postane istina. Onda sam shvatila kolika je opasnost ako mi ne kontrolišemo ono što su neki vaspitni uticaji, nešto što su vrednosni stavovi, i moralo bi jedno društvo da ima jasne prioritete, jasnu koncepciju razvoja, da se ne bi događalo da neka deca požele da budu starlete, cece i ne znam šta već. Pa to se sada masovno i dešava, ali to je široka tema. Ja se iskreno nadam da ćemo imati prilike da pričamo malo šire na ovu temu. Vama hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa. Želim vam još mnogo uspešnih godina, još mnogo studijskih programa. Povukli ste nogu i negde ste ušli u istoriju time što ste prva žena dekan, i ja verujem da, eto, i to je način pomeranja granica. Kada jedna žena probije tu neku barijeru, ona zapravo utire put svim onima koji će doći posle nje. Tako da, eto, ta velika je... Ali ja moram da kažem da mi se čini da je i prva žena dekan i na medicinskom fakultetu, izgleda da je sazralo vreme da mi žene, znam da, ali nije prva žena dekan, je sada i na ekonomskom fakultetu i na pedagoškom fakultetu iz Vranja, ali nisu prve žene tamo. Nas dve smo, očigledno koleginica sa medicinskog, Dobrila i ja, smo prve sada na našim, ako da kažem, tradicionalnim, jakim fakultetima, i to je izazvalo jako veliku pažnju. Ja se nadam da ubrzo to prosto neće biti ni tema, niti će biti zanimljivo, zato što će mnogi žene doći na važne pozicije. Hvala vam još jednom i kažem, eto, još puno godina uspešnih radnih i puno novih studijskih programa i puno novih mladih, pametnih ljudi koje ćete obrazovati i koje će zaista biti budućnost ove zemlje i ostati u ovoj zemlji, jer ćemo im valjda stvoriti uslove da ostanu ovde. Da, i treba da ostanu, neće tuđe sunce da greje kao naše, i ne bi smeli da prepuštamo nevrednostima, je li tako, mesto, nema razloga. Da.